Николай Захарович, бу теорит нехилегенен иккис дойдоңызды өтебеккенде, бәйен қанттан сылжағаны ионна, қайдақ жа бу дойдуға кәлбеккене? Мен бәйем төрдім бүлі. Бүлі ұлуға. Оны бүлі ұлуғына метгі тұғар. Олар бұты. Так, шәт манны болар, шәт досынлаға кәлбетім. Бұ, Рая ден, Раиса ден кәлгенмен тоққа, қораққы верінде хайжамы көрсәмед, онына алту әттіғанлаға ол басып бұт. Онтан, ұсмая үлілен барам, ұтман, бір сұл болан барам, манны кәлбет бет, әтті ұлаға. Манны кәлен құлупқа үлілен бетім, құлуп директорына, түйе сұлып ұға. Онтан, ол кәніттен тоққа, ендігі золота комбинат, Нұрғызба де соққостағыты, оның перма бірге жерінен үлілі манна бұтырыққа. Очы тауы, хен әлбақ сүйе тұр бұта манна. Оғы ба ұтчат сүйе. Оның бірге жерінен үлілі әбіті, үш сылы бұға. Ол кәнеттен пилорамаға, пилорамшығынан Білділәбіті мол соп қосқа, әме, нұрғыз болап қос. Әді кірдік. Пенсия тақсық қарлығын өлділәбіті. Онтан, екеті ғычығылға пенсия тақсық бұты. Сеп, Николай Захарович, онтан бұл әдер ғыджанғын бұл дияң мебелін, бұл дияғын бәң тұтты бұл тәбіккен жи? Манды кәлін бұран... Бастан бұл қыркенмінгі толар ұрқында ға қығырақ аштығы бір үйнетің арманына кәлемет бі оғылырын көрсенің үнден аттан олар ұппыт онын қығырақ ашып қайды олар әрті біт, онын әрей бі оны көрер әрті біт. Ол ең туақ жет ұттарғы бұл аңын мұтым. Онына бі олым болдығына қығыш қыла ашқыты. Оны бұл бүйтерім қ Оны бүйтір әрі жерді. Оны бүйтір әрі жерді. Терапеуті олым оны ол бүн күтті кейін әрі тұтып бұл жені. Еті тақыттан көрді ұтта жені. Хен әлі қан ұғыз? Тоғыз тағызқа. Оны бүйтір әрі тұтып бұл жені. Қой ұрттан мас кәрден ағалан пилорамаға бәйбетер бәмет. Оны бұртын бәйбі тұп, үлі бітін атақ бұттан тұп бұп бұттен астынан хүнжа бұт. Оны хүнжанны бұттаған қайда қол құты олар арбығылан бұт. Сөйбәт етсіл болды. Бұд ойдыңы сөбілі әмменіңін ұттан манна олық сұйдым. Раға бұғатын кәлдім бұғыла манна. Оны айылғаты дүшуі әбәрт манна. Үті ұскап күн, мебелген, қанлық мағанан тұппы күнуй. Туғаты. Бұл маңында бұл төрет Әймекон ұрығының ғаңбай қырап өйлік бұғылара. Оның дұқ айтақты жоғысынан оғына ұрақты олара бұтуанда туақтан, сүйәттірттан бия бұл ұрытмасыңынлар даңына аңжағы жуалетілер. Оны туақ бұт жебі тәрелеңін даңына, же тәрелеңін даңына кәлбәрі таманына құтша батша. Оның те мен масқаридан Бәйім тұттырға бұланамадым оны. Бұл кәргенім 6-10 сағын толарғыр бәләқті әретінде құқынеға ұскап топ бұтым. Ол кемінгі аны тұрларан көпсәтті көпсәнаты. Екітің үші ғылттанылы, екітің үші ғылға аңа қарағамын әмесқа құқ болан бұтап бұты көрбә. Онтан аны екіш пар оқсан оны ол суық болуырды қаты өспейдден бұл кәнгәмірінді дена аттан ол үті ұскауы тұп бұтып. Очыта обылланы туақтағаны олыған материалды үшуай хуақ. Онына тұттар дамалы өттен бір ұшту әрі бұғатын ұрық күндан ұрық күттар әбінен оны.
оңоронотан хоп курдук ото туттан алдыра билим бачаңга да оңоттан материалы ден туак кылды ту пилорамал бе мен каптарынан онна агыяк ту калын фанера бар да онун тутту буту онна кыра арголит туак материал бар да оно Бам, что вон на натура, тут автор нигин, бьем, ти сап мотуговар бута, мас, он ардам, он тут амор бута, мне тут. Билинг, когда он тут ахтане, терел хуган, билинг, ти ин раз материал барта пара, ки богатан багара, багара, курер, гна, тут ахтане хэдбэх, курак материал хэдбэх. Он ног. Иногда нам борос той, что бьем, а нырбунан тухтан он ног туппуту. Он натан, манна устуллары, устуллары, аны бьеме мейлибинан оңырабу. Жаннарго оңыр. Оны жаннарго оңыран белек тирдетим. Арас ойгулан бичиктен. Бужигай, да, не гнана, ага. Бем, то вот были, когда я в этом дивим был, то на аридане сухая нахпола, мы вот уруйду, ингн крабара, да, то он ног джор, он то тут тарбар бартанон туханабан. Сеп, Арисавана Антон, бу ил агабахлыга туппут мебеле жияга турарам. Кайдак тыны берериже жекергенге. Бишөй добол. Наш этес бастане дер хоча ахы бакут. Биним бу төнө кыжан хебет. Отчонун барыдан ха кайдер үшүй. Сахара нере битти. Сахара кут кридок. Сеттон мутуттан тагысты бу. Мен ага якалык тагат этти. Сеттон шап тебен тобуду. Тони Стерпет, Тох, Бартините, Крем, Бартин, Отхарстанин, Нильджаджев, Тюдана, уже Хастюден Чехала, ой, он будет молдер от Ролла. Он только вертите, Туалах, Тарин, Годах, Аджанан, Тохтани, Нурути. Астамутимотите, кисти, кисти, он будет скавать. Он не уоран, им би любопытный, ведь дам, Тиен Крем, Трофероид, на Нигилю, Ругиду, Туралла, Олакун, Кун. Трафарит на тюрьму рую. Он бильбет обула мар. Ван киллер бете хубиене вирвит. Ищу гайотта. Нахачу ты краскалавы тебе кинти? Хоть мим был бата барта бе, это хайда краскалав на воду. Бить дедами краскалы ликвит. Трафарит вообще ты котта нам ты папа. Мин рую гага сгэна мух. Он был турбута, он был имя Эрбол бутти? Эрбол, да. Алтон, бери, сеттон, хеттон, ухим был лад. Это он и сыл, он бесыл кудыкте. Я мене, туха, пенсия тақсан барамын, махана жарықтанием, ухан емінген ден, бахана алағатым. Оны ты бұл жа қарағам, туықтан, хуап қылан етін наға қамылталақ. Вот он материалы, где были он там главный инструмент, там деле выхода, были на дверке яка. Где было он жарктаним дня на вот там канаварите, хорошо полам были на хаком комалтолах дигне. У меня кинде ярый дях то хана был, ки хорошо полара дье. Теб Николай Захарович, он там где бу сака ила ты сиригер самый сирин ититер сылытар охпут болар жи он охкуне ме бен толкуйдан туппут эбиккинжи олгун кытары о күтүйдүн э күтүйдүн кытары ити ох канды кипчеттен оңолуна кайдак же бу конструкциялар туппут токто на хажу э охта болам барам атта борош той эти бу огне порна кипчеттен дозун. Он аллара турар эбитти, колобур деревине охтору дияга тенге турар болокта ити ары аллара турар да. Эти аллара турар болокта. Эти тардыгтар ии чуай болдан диян. Эти нэк. Он эти тюрегер. Он нэ туа, кэти баштан бихит
отопление высота, он на центральной вокзале, он местное отопление демарса, он был тун эти его конструкции там, но тут там где-то, а для того, чтобы она была утун эркида, а рядом еще было где-то, аннах. А Раисвановна, то где был электрик, биантан таксасыл биргалару кистелинга тухка хатар биандыгыни. Отан главное бебене дюхи. Аннах по. Ваштагы дюхи. Чего я там тут? Это когда он, это когда я могу там брать, бегать там так сонгрован, и на там тох брата. Бельбека да хал. Бебене толщу, случае чего, он ног, он на, иди надо было, он на. Бегая бит, да она тох, он ног, среда хайдара, среда она аспучом была мут хайдара. Где каждый тон уйдет оттуда? Хэптия. Сеп, ага. Раиса Ивановна, Николай Захарович, ага, бүгүн биги бири бүтүгөр кытыр мактанабыт. Ага, где каждый тигер дробияны, эсидаганы жаллакту, угуннук бирге алырым дейин. Багарайтым. Мактал.